ambo kumbalikan kabake Tuan dek kito duduak di adapan niniak dengan mamak, sarato dunsanak nan basamo. Rila jo maaf ambo pintak, Tuan. Iyo manyo, Tuan. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawek jo salam dipunkan kapado Nabi. Lai buah parundiangan Tuan juo dianjuang tinggi, diamba gadang. Apolah nan ka manjadi buah parundiangan dek Tuan kabake ambo maagak di ari sari nangko, ari baiak katiko elok. Baa nan di ari baiak katiko elok, duo ari sabalun nangko lah dilapeh anak mudo surang jo baduo nan capek kaki malangkah manamui niniak dengan mamak sarato dunsanak nan basamo. Baa di liau sado itu, janji alah batapati, ikara lah bamuliakan. Lah batampuah labuah nan golong, lah baturuik jalan nan pasa, dek jalan liku baliku, akienyo bakasudahan. Bakelok jalan bakelalu, akienyo tibo di alaman. Janjang talangkai lah batingkek, bindu tabukak lah tabukak pintu badarun, takambang lapiak nan panjang, langkok siriah jo carano. Kok marokok tantu sapadam barok, mangunyah tantu sakariang sapah. Pun batonyo lai tabiklah silang, diniaik silang nan bapangka ateh karajo nan bapokok mangatangahan sapanjang adaik. Apolah di adaik nan ka tangah, sadudun cerek jo teko, sairiang jo aba jo hidangan, ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang ropan, bilangan cukuik susunan samparono. Balayianyo tantu nak malantang pulau, bajalan tantu nak matang bateh, jamba ka tangah nak mintak dipaiyo patidokan supayo diparenai mangko lalunyo, Tuan. Yo manyo, Tuan. Aratinyo bana sapanjang buah parundiangan Tuan nan taranta kabake ambo. Naiak ka langik lah jadi bintang, turun ka bumi lah jadi bijo, masuak ka lauik lah jadi ikan. Tapi sungguah samantang nan baitu, baumpok sawah di nan data, batingkek sawah di nan lereng, duduak lai jo nan tuo, diambiak kato jo mumakaik, manjapuik ambo ka buah barinyo, mananti Tuan sakatiko. Baa lah nan baitu, Tuan? Sampai ka labu. Dibilang sampai, Tuan. Sampai ka labu. Lai, Tuan. Aratinyo bana sapanjang dengan ambo nan taranta ka Iyolah. Tapi sungguah samantang nan manantun, sukan panuko marak alam, pandai mangikan jo maranggaji, manundang kutu tinggi masuak ka bilik perempuan. Kapado ambo Tuan mamintak, ka mungkin tibo kini, gunung nan tuo dimuliakan, gunung jadi diampiri. Kiranya ka Tuan datang manjapuik ambo kamari, pasal waktu sakatiko mangko ka labu. Sabananyo, Tuan. Dek ambo ka pai jo mupakaik, Tuan mananti lai ka saba. Sakiro-kiro. Tuan. Kacapeknyo dikumbalinyo di ambo kabake Tuan, satantangan di kandak Tuan nan ka tangah, kandak lah babari, pintak lah dipalakuan, lah ka parenai kato baliau, ikolah ka nan mau babarinyo, Tuan. Sampai ka labu. Dibilang sampai, Tuan. Di hari sapanjang ko ambo mananti manuruik adaik, manawang undang ka labu, manyampaikan kato nan bana kabake niniak mamak nan kaduo. Bana, Tuan. Dapek buah dibari, baliau taranta ka adapan ka labu, ka labu manta ka adapan ambo. Apolah nan ka anta di ka labu ka adapan ambo kini, kandak buliah pintak balaku, alah ka pernah ka mangko ka labu. Sabananyo, Tuan. Kito bateh, Tuan.